Wel, plis trwch gyda fi, os oes Beibl gyda chi, i 1 Samuel pennod 19. 1 Samuel 19. Bydd e ar y sgrin yn Gymraeg pan byddwn ni'n darllen os ych chi heb Feibl. Dywedodd Saul wrth ei fab Jonathan a'i holl weision am ladd Dafydd. Ond yr oedd Jonathan fab Saul wedi mynd yn hoff iawn o Ddafydd, a dywedodd wrtho, y mae fy nhad Saul yn ceisio dy ladd di. Bydd di'n ofalus ohonos dy hun, bore y fori, ac ymgifia ac aros o'r golwg. Mi a finnau a sefyll yn ymyl fy nhad allan yn ymyl lle byddu di, ac mi soniaf amdanat wrth fy nhad, ac os gwelaf unrhyw beth mi ddywedaf wrthyt. Siaradodd Jonathan o blaid Dafydd wrth ei dad Saul, a dweud wrtho, peidiad y brenin a gwneud cam a'i was Dafydd, oherwydd di wnaeth gam a thi. Yn wir, bu ei weithredoedd o les mawr i ti. Mentrodd ei fywyd i ladd y Philistiaid hwnnw, a rhoddodd yr arglwydd fuddugoliaeth fawr i Israel gyfan. Yr oedd y tithau'n gweld ac yn llawen ychi. Pa mantai roedd yn gwneud cam ag un di-eog a lladd Dafydd heb achos. Gwrandawodd Saul ar ble Jonathan a thyngodd cynwired bod yr arglwydd yn fyw ni chaiff ei ladd. Wedi Jonathan alw Dafydd a dweud hyn i gyd wrtho, aeth ag ef at Saul, a bu Dafydd yn ei wasanaethu fel cynt. A phan dorodd rhyfel allan eto, aeth Dafydd i ymladd yn erbyn y Philistiaid a gwneud difrod mawr arnynt, a chwythau'n ffoi o'i flaen. Daeth ysbryd drwg oddi wrth yr arglwydd ar Saul, ac yn tain eistedd gartref a gwaywffon yn ei law, a Dafydd yn canu'r delyn. Ceisiodd Saul drywanu'r waywffon trwy Dafydd i'r pared, ond ysgodd Dafydd ef, ac i'r pared y trawodd y waywffon. Felly dihangodd Dafydd a ffoi. Yn noson honno anfonodd Saul negeswyr i gartref Dafydd i'w wylio mwyn ei ladd yn y bore. Ond yr oedd Michal, gwraig Dafydd, wedi dweud wrtho, os na fyddi'n dianc heno am deinioes, y fori byddi farw. Felly, wedi i Michal ollwng Dafydd i lawr drwy'r ffenest, aeth yntau ar ffô a dianc. Yna cymerodd Michal y terefym a'i gosod yn y gwely, a rhoi clustog o flew geifr lle byddai'r pen a theini dilledyn drosti. Pan anfonodd Saul negeswyr i ddal Dafydd, dywedodd hi, mae'n glaf. Ond anfonodd Saul y negeswyr yn ôl i chwilio am Dafydd gyda'r gorchymyn, dewch ag ef ataf yn ei wely i mi ei ladd. Pan ddaeth y negeswyr, dyna lle roedd y terefym yn y gwely gyda chlustog o flew geifr wrth y pen. Meddai Saul wrth Michal, pam y twyllais fi fel hyn, a gollwng fy ngelyn yn rhydd i ddianc? Atebodd Michal ef a ddywedodd wrthyf, gollwng fi neu mi lladdaf. Ffodd Dafydd i ddianc i Rama at Samuel, ac adrodd wrtho'r cwbl a wnaeth Saul iddo. Yna aeth Samuel ac yntau ac aros yn Naioth. Mynegwyd i Saul y mae Dafydd yn Naioth ger Rama. Anfonodd Saul negeswyr i ddal Dafydd, ond pan welsant dwr o broffwydi'n proffwydo a Samuel yn sefyll yn o'n bennaeth arnynt, disgynnodd ysbryd Duw arnynt ac eithant hwytho i broffwydo. Pan fynegwyd hyn i Saul, anfonodd negeswyr eraill, ond eithant hwythau i broffwydo hefyd. A phan anfonodd Saul negeswyr am y trydydd tro, aeth yr rheini hefyd i broffwydo. Yna fe aeth ef ei hun i Rama, ac wedi iddo gyrraedd y pydew mawr yn segi, a holi ple roedd Samuel a Dafydd, dywedodd rhywun ei bod yn Naioth ger Rama. Wrth iddo fynd yno i Naioth ger Rama, disgynnodd ysbryd Duw arno yntau hefyd, ac aeth yn ei flaen dan broffwydo, nes dod i Naioth ger Rama. Yno fe ddiosgodd yntau ei ddillad a phroffwydo ger bron Samuel, a gorweddodd y noeth drwy'r dydd a noson honno. Dyna pam y dywedir, a yw Saul hefyd ymysg y proffwydi. Amen. Iawn, wel, dyn ni ddim am edrych ar lot o'r cefndir, dyn ni wedi gwneud tipyn o hynny'n ddiweddar. Dim ond i'n atgoffa ni, dyn ni wedi gweld nawr fod brenhiniaeth Saul wedi cael ei gymryd oddi wrtho fe.
yn ôl beth mae Duw wedi dweud. Dyw e ddim i fod yn frenin rhagor, ond mae Duw wedi dewis rhywun arall i ddod yn ei lefe, sef Dafydd wrth gwrs. A mae Saul wedi dechrau coco mlaen i hyn, mae wedi dechrau sylweddoli, ai dyma yr un. Ac felly, ymateb Saul yw, fi'n mynd i gael gwared ar y boi yma. Fi'n mynd i gael gwared ar y bygythiad yma, sef Dafydd. A felly, jyst i atgoffa chi sut nath y benod diwetha orffen, adnod 28 i 30 yn penod 18. Wedi Saul weld a sylweddoli bod yr arglwydd gyda Dafydd a bod ei ferch Michal yn ei garu, daeth arno fwy o ofn Dafydd nag o'r blaen, ac aeth yn elyn am oes iddo. Pob tro y doi arweinwyr y Philistiaid allan i ymladd, byddai Dafydd yn fwy llwyddiannus na phawb arall o weision Saul, ac enillodd enwogrwydd mawr. A felly mae Saul yn dal ati i fethu, a mae Saul yn ofni Dafydd, a Duw Dafydd nawr wrth gwrs, ond mae Dafydd yn llwyddo. Mae'r arglwydd yn cyflawni bwrpasau. Felly, byddwch chi'n meddwl nawr, mae Saul yn dechrau dod i'w senses. Nathon ni weld 2 gwaith nath e drial rhwystro Dafydd tro diwetha a methu'n llwyr bob tro. Byddwch chi'n dychmygu, mae'n dechrau dod i'w senses nawr, nag yw e, mae'n mynd i ddechrau callio a sylweddoli, dwi ddim digon cryf i allu ymladd yn erbyn Dafydd. Well i fi blygu i ewyllus Duw. Ond, fel dyn ni'n gweld yn adnod 1 bore yma, dywedodd Saul wrth ei fab Jonathan a'i holl weision am ladd Dafydd. Dyna lle mae'n dechrau. Mae'n mynd i'r ffordd gwahanol, i'r opposite direction. Yn lle bod e'n plygu'r arglwydd, beth mae'n penderfynu gwneud yw, na'i adeiladu byddin i fynd yn erbyn Dafydd. Os dwi'n methu concro Dafydd ar ben yn hunan, na'i gael help cwpl o bobl eraill nawr te. Na'i gael Jonathan a holl weision Jonathan hefyd i ddod gyda fi a brwydro yn erbyn Dafydd. Dwi'n mynd i adeiladu byddin i fynd yn erbyn yr gelyn yma, Dafydd. A'r pwynt cyntaf sydd gyda fi bore yma yw, mae perygl bod yn ben galed. Sa'n gwybod os chi'n ben galed fel person, hard-headed yn Saesneg? Ydych chi'n ben galed? Mae Saul yn ben galed fan hyn. Oherwydd mae'n amlwg yn dechrau gweld beth mae Duw yn gwneud, ond yn fwy na hynny mae'n ofni Dafydd oherwydd bod e'n gallu gweld bod Duw gyda Dafydd. Ond mae'n dal yn ben galed. Mae'n dal yn galon galed mewn gwirionedd. A mae'n atgoffa ni o sawl person yn y Beibl, oedd yn atgoffa fi fwy na dim, mae rhaid i fi weith baratoi, am Pharo. Mae Pharo, yr un peth, mae'n caledu ei galon. Bob tro mae pla arall yn dod, mae'n caledu ei galon ei hunan. A dim ond ar y diwedd mae Duw yn caledu ei galon, fel bod dim troi yn ôl. Ond mae'n ddiddorol nag yw e. Byddech chi'n meddwl fod un pla yn ddigon i ddangos mae Duw yn gryfach na ti, well i ti blygu. Ar ôl yr ail bla, mae rai bod e'n gwybod, reit, sy'n chans dy fi fan hyn. Ond mae 10 pla yn mynd, cyn bod e'n sylweddoli. Fi'n mynd i orfod gadael pobl Dduw i fynd. A hyd yn oed ar ôl hynny, mae'n anfon pobl i drial i cael nhw nôl. Calon galed. Calon galed. Weithiau, i ni'n gallu gwybod fod beth mae Duw yn dweud yn wir, ond dal gwrthod plygu. Does dim amheuaeth gen i fan hyn fod Saul yn gwybod dwi ddim mor gryf â Duw. Dyna pam mae'n ofni Duw. Ond eto, dyw e ddim yn fodlon dal gafael ar beth mae e'n meddwl sydd ganddo fe, sef grym a dylanwad. Na chi le perygl i fod. Na chi le ffôl i fod. Tybed beth sy'n mynd trwy ben Saul fan hyn. Mae'n sicr yn meddwl iddo fe ei hunan fod e'n well na Dafydd. Falle hyd yn oed bod e'n meddwl am ei legacy, beth sydd i ddod. Fi eisiau bod Jonathan, y mab, yn dod yn frenin ar ôl fi. Pwy yw Dafydd? Pwy yw e? I fi eisiau fy ffordd fi. Ffolineb yw gwybod beth sydd yn wir, gwybod beth yw natur Duw, ac eto gwrthod plygu. Gwai ni os y'n ni'n gwybod beth sydd yn wir a bod ni ddim yn ei wneud neu bod ni ddim yn plygu iddo fe.
Dyna y peth cyntaf felly bore yma, ni'n gweld mor galon galed neu pen galed yw Saul. Yn ail, dyn ni'n gweld pwysigrwydd dyrchafu'r gwirionedd. Chi'n sylwi beth yw ymateb Jonathan i hyn i gyd? Mae Jonathan yn cael ei enlisto nawr gyda Saul. Fi eisiau ti a dyweision fynd â lladd Dafydd. Mae'n dweud na. Dyna beth mae'n dweud yn syml. Dyw e ddim yn dweud na yn llythrenol wrth i dad, ond dyna beth mae ei ymateb yn dweud. Mae'n mynd yn syth at Dafydd ac yn dweud beth sy'n digwydd. Cer i guddio. Ond yna mae e hefyd yn troi at ei dad ac yn dweud y gwir wrth ei dad. Sydd yn frenin, cofiwch. Ac oedd hwnna'n beth mawr iawn ar y pryd. Oedd Jonathan fan hyn, i fynd yn erbyn y brenin, hyd yn oed i'r mab fynd yn erbyn y brenin, oedd e'n golygu roi ei fywyd yn y fantol. Jyst i chi ddeall difrifoldeb, beth oedd Jonathan yn gwneud fan hyn. Ond mae'n mynd a mae'n dweud wrth ei dad. Adnod 4 ymlaen. Siaradodd Jonathan o blaid Dafydd wrth ei dad a dweud wrtho, peidiad y brenin a gwneud cam a'i was Dafydd. Paid a gwneud cam a Dafydd. Oherwydd ni wnaeth ef gam a thi. Yn wir, bu ei weithredoedd o les mawr i ti, mentrodd ei fywyd i ladd y Philistiaid hwnnw, a rhoddodd yr arglwydd fuddugoliaeth fawr i Israel gyfan. Yr oedd e tithau'n gweld ac yn llawen chi. Pam yntau roedd ti'n gwneud cam ac un di-eog a lladd Dafydd heb achos. Felly dyma mae Jonathan yn gwneud. Mae'n dweud, dyw hyn ddim yn iawn. Dyw hyn ddim yn gywir bod ti'n gwneud hyn. Mae'r arglwydd o'i blaid mae wedi gwneud ffafr a ti, mae wedi llwyddo yn y dasg, mae wedi cael ei ofyn i'w wneud. Dyw e ddim yn iawn bod ti yn lladd Dafydd. Na chi rhyfeddol bod e'n fodlon sefyll lan dros yr hyn sydd yn iawn. A mae'n gwneud hynny am 2 reswm, dwi'n credu. Un, mae'n caru Dafydd, ond hefyd mae eisiau anrhyddeddu ewyllus Duw. Mae eisiau anrhyddeddu ewyllus Duw. Mae eisiau bod beth mae Duw yn dymuno yn cael ei wneud. A mae'n gwybod y bydde lladd Dafydd ein neiniog Duw yn anghywir. Nawr tybed, a fydden ni'n gallu dweud fod y penderfyniadau dyn ni'n gwneud ar sail y 2 reswm yna. Sdim byd gwell allwn ni'n wneud mewn bywyd na byw bywyd ar sail ein cariad ni tuag at yr arglwydd Iesu ac ar sail beth i ni'n meddwl yw ewyllus Duw ar ein cyfer ni. Mae hwnna'n esiampl perffaith i ni o sut dylai bod ein bywyd ni yn cael ei arwain, ei lywodraethu os liciwch chi. Beth yw ewyllus Duw ac allan o'n cariad ni tuag at yr arglwydd. A mae yna her i ni fan hyn, felly'n dos dyn ni'n bobl sydd yn fodlon dyrchafu'r gwir hyd yn oed os yw e'n mynd i gostio i ni. Gallai wedi costio i Jonathan, ond oedd e'n ymddiried bod yr arglwydd yn mynd i weithredu yn ôl ei ewyllus e. Ac wrth gwrs, mae yna rhan ohono ni, rhan naturiol ohono ni, sy'n mynd i fod eisiau peidio gwneud hynny. Gallwn ni ddweud yn onest gyda'n gilydd. Mae yna rhan ohono ni sy'n ewyllysio cael bywyd tawel, rhwydd, syml, lle i ni ddim yn gorfod ymwneud â pobl sydd ddim fel ni, a i ni enjoyo bywyd, stress-free. Wrth gwrs mae yna. Wrth gwrs mae yna rhan ohono ni. Dyna rhan pechadurus hunanol ohono ni. Ond mae yna rhan mwy ohono ni, gobeithio, sydd yn dymuno gwneud ewyllus yr arglwydd. A mi fod wedi'n galw ni i'r gwaith yma. I ni'n byw bywyd ei fwy ni. Ac felly mae hynny'n golygu beth sydd ore, ni'n gofyn cwestiynau fel beth sydd ore ar gyfer teyrnas Dduw, beth sydd ore ar gyfer eglwys Dduw, beth sydd ore ar gyfer y colledig, enghraifft. Ac felly gobeithio bod hwnna'n yn help i ni wrth i ni fynd trwy fywyd, ydy hwn yn adlewyrchu fy nghariad i at yr arglwydd Iesu, ac ydy hwn yn ôl, yn unol ag ewyllus Duw. A beth yw ymateb Saul te? Wel, i ddechrau, mae ei weld yn ymateb yn dda, nag yw e. Mae ei weld yn clywed yr her o leia, ac yn derbyn yr her. Os chi'n sylwi, adnod 6, fi'n credu yw e ymlaen, gwrandawodd Saul ar plu Jonathan, a thyngodd mewn tyngu llw. Cynwired a bod yr arglwydd yn fyw, hynny yw, am byth, gan bod yn arglwydd tragwyddol, ni chaiff ei ladd. Chi beth mawr i ddweud? Tyngu llw,
A mae'n cael ei reinstato mewn ffordd. Mae Dafydd nawr yn mynd nôl i fod yn gwasanaethu fel Kent, mae'n dweud yn adnod 7. A mae'n mynd allan i ymladd yn erbyn y Philistiaid ac i gymryd ei rôl yn ôl. So mae'n bach o happily ever after, mae'n edrych fel fan hyn. Mae pethau'n mynd nôl i'r hen ffordd oedd pethau'n digwydd. Ond, mae gyda ni adnod anodd mewn gwirionedd, adnod 9. Daeth ysbryd drwg oddi wrth yr arglwydd a'r Sôl ac yn ta'n eistedd gartref a'i weiwffon yn ei law. Beth mae hwnna'n golygu? Ni wedi delio gyda adnod tebyg o'r blaen, a mae'n bwysig bod ni yn gyntaf delio gyda fe. Ni eisiau ddim yn osgoi adnodau fel hyn yn sicr. Ond beth sy'n digwydd gyda ni fan hyn yw fod yr arglwydd sydd yn sofran, gorewch pawb a phopeth, hyd yn oed ysbrydion drwg, wrth gwrs, yn defnyddio yr ysbryd drwg hwnnw i gyflawni ei bwrpasau. A felly, beth sy'n bwysig yw deall, dyw e ddim yn dweud ysbryd drwg sydd yn deillio o Dduw, ond mae ysbryd drwg yn cael ei anfon gan Dduw. Mae'n gwneud sens bod e'n arf, os liciwch chi, neu'n tŵl, yn offeryn gan yr arglwydd i gyflawni ei bwrpasau. A mae rhaid gofyn y cwestiwn felly, wel pam? Pam fydde Duw yn gwneud hynny? Pam fydde Duw yn dymuno defnyddio ysbryd drwg i gyflawni ei bwrpasau? A beth yw'r rhan yna? Beth yw'r pwrpas? Wel, meddyliwch yn ôl i pan wnaethon ni, os ydych chi yma, gyfres yn Job, lle wnaethon ni weld yr un peth yn digwydd fyna, lle mae'r arglwydd yn troi at Satan ac yn dweud, wyt ti wedi ystyried fy ngwas Job? Na pam fydd yr arglwydd yn gwneud hynny? Wel, beth mae Satan yn gwneud fan hyn yn amlygu calon Sôl. Beth mae'n gwneud yw mae'n dangos i ni le mae Sôl wir yn sefyll. Os mae'n edrych fel bod e'n, changed man, nag yw e? Mae'n neud iddo fe edrych fan hyn nawr fel bod yna happily ever after, fel bod e wedi plygu i ewyllus yr arglwydd. Mae wedi gwrando ar eiriau Jonathan. Ond yw e wir wedi gwrando? Yw e wir wedi ildio i ewyllus Duw? Be dwi'n ei olygu gan hynny? Wel, os ych chi'n yn edrych ar beth mae'n dweud, dwi ddim yn mynd i ladd Dafydd. Ond beth mae Jonathan yn dymuno fod Sôl yn gwneud yw bod e'n cydnabod Dafydd yn frenin. Chi'n gweld beth sydd angen i Sôl wneud? Beth yw pen draw beth sydd angen i Sôl wneud fan hyn? Mae Sôl angen dweud, nid fi yw'r brenin mwyach, Dafydd yw'r brenin. Dwi angen sefyll i un ochr a gadael i ewyllus yr arglwydd gael ei wneud. Okay? So dwi ddim just ynglyn â peidio lladd Dafydd, mae Sôl yn meddwl bod e'n ei ffafr a Dafydd yn peidio ei ladd e. Ond beth mae'r arglwydd yn galw fe i wneud mewn gwirionedd yw nid yn unig arbed i fywyd gadael iddo fe fod, ond i'w wneud e'n frenin. Dyna sydd angen digwydd. Ond dyw Sôl ddim yn fodlon mynd mor bell â hynny. A mae'n atgoffa ni, mae yna bobl heddi sydd yn dod ac yn gweld rhywbeth o natur Iesu Grist, rhywbeth o natur Duw, rhywbeth o'r Efengyl, ac yn cael delight yn hynny, ac yn gweld rhyfeddod hynny. Ond ddim yn sylweddoli beth yw pen draw yr Efengyl, sef ein bod ni yn gorfod ildio ein coron ni a plygu'n llwyr i'r arglwydd Iesu. Mae'n golygu bywyd cwbl wahanol nawr, nag yw e? Mae'n golygu nawr, nid fi yw'r brenin, yr arglwydd Iesu yw'r brenin yn fy mywyd i. A dyma beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Sôl dal yn y lle yna, lle mae'n rhyw fath o cydnabod na mae Dafydd yn iawn, mae Duw dros Dafydd, mae Dafydd yn heiddi bod lle mae e, mae'n heiddi'r llwyddiant mae'n cael. Ond eto, dyw e ddim yn fodlon ildio i goron a plygu. Dyw e ddim yn fodlon bod e'n dod yn frenin. Sut dyn ni'n gwybod hynny? Wel, wrth i'r ysbryd yma ddod, a fi'n dychmygu bod e'n dweud rhywbeth fel, pwy yw'r Dafydd yma? Dyma'r math o bethau byddwn ni'n dychmygu sydd yn mynd i benne. Pwy yw'r pechadur yma? Pwy yw'r wimp bach yma? Sut wyt ti'n gallu plygu i'r un yma? Na'r math o bethau mae Satan yn dweud wrthyn ni yn ein pennau ni. Ac yn lle
fod Saul yn ymateb trwy ddweud, wel, dyma eneiniog Duw. Dyma'r un mae Duw wedi dewis. Dyma'r un mae Duw eisiau. A sy'n ots beth i fi moyn, dyma beth mae Duw wedi dymuno. Mae Duw wedi tynnu fy mrenhiniaeth i oddi arnau. Yn lle hynny, mae Saul wedi mynd, ti'n iawn. Pwy yw e? Pwy yw e? Fi'n well na fe, i fi'n gallu gwneud job gwell na fe, i fi'n mynd i aros yn frenin. Ac felly mae'n mynd nôl i'w hen ffyrdd. A mae'n rhyfeddol, achos mae gyda chi bach o déjà vu fan hyn, sy'n gwybod chi sylwi, mae yr un geiriau bron yn union ar benod cynt, lle mae Saul yn trio lladd Dafydd gyda gwaywffon ac yn trio i hoeddo fe'r pared. Union yr un peth. Hynny, mae'n dangos, mae'n mynd yn ôl i'w hen ffyrdd. Ar ôl rhyw broffes arwynebol, mae'n mynd nôl i'w hen ffyrdd. Ysyn ni fod yn ofalus yn dos e, pan dyn ni'n dweud rhywbeth, fod yr un peth yn wir yn y galon. Mae geiriau yn rhwydd, mae dweud geiriau yn rhwydd. Be sy'n anodd yw fod y gweithredoedd yn amlygu ein geiriau ni, neu yn adlewyrchu gwirionedd sydd yn ein geiriau ni. Yn ola, bore yma, dyn ni'n gweld fan hyn ffyrdd anisgwyl a dirgel Duw. Sa'n gwybod amdano chi, ond yn y darlleniad, sa'n cofio darllen darn mwy bizar, os fi'n onest, na'r hanes sydd yn digwydd fan hyn, spel. Mae yna lot o bethau bizar yn y Beibl, a mae hwn yn un ohonyn nhw. Felly, beth sy'n digwydd fan hyn, reit yw, mae Saul nawr, mae all out, mae'n mynd i ladd Dafydd, mae wedi penderfynu. Dyw na ddim byd newydd. Ond tro yma nawr, mae Saul yn relentless, mae'n mynd yn eto ag eto, mae'n anfon pobl dro ar ôl tro, mae'n anfon rhyw mob o filwyr i'w di fe. Ar ôl treol lladdau, gyda'r weiwffon eto nawr, mae'n mynd i'w di fe ac yn amgylchynu'r tŷ, mae'n debyg, ac yn bwriadu ladd yn y bore. A mae, wrth gwrs, rhywun yn dod i'r adwy. Pwy mae Duw yn defnyddio tro yma i arbed bywyd Saul? Mae wedi defnyddio Jonathan ar y dechrau, mab Saul. Nawr mae'n defnyddio merch Saul i arbed bywyd Dafydd. A felly mae hi nawr yn rhan o'r gwaith yma nawr, a mae hi'n rhoi pethau yn y gwely ac yn smalio fod e'n sal ac yn rhoi amser iddo fe ddianc. Nawr mae hi, un oedd gynt yn ferch i'r gelyn, nawr yn caru Dafydd, ac oherwydd hynny yn ifydd i Dafydd. Mae hi yn ffyddlon. Be mae hi'n ei ddim yn berffaith, mae hi'n dweud celwydd. Ond mae hi'n rhoi'r bai ar Dafydd hynny yw. Ond ar yr un pryd mae hi'n gwybod beth sydd angen iddi hi wneud. Mae hi'n bod yn gywir o ran hynny. Ond y peth mwyaf bizar yw nawr mae Dafydd yn mynd mas i Naioth. Mae'n mynd i Rama i ddechrau lle mae Samuel ac yna just off hwnna mae lle o'r enw Naioth. Nid fod hynny'n bwysig iawn, ond beth bynnag, mae'n mynd i le da oherwydd mae'n trystio Samuel achos bod e'n ddyn diwiol. Ac felly mae'n mynd yna, ond Saul yw'r brenin, mae gyda fe glistiau llyged yn bobman, mae'n ffindo mas. A felly, mae'n anfon nawr milwyr, criw o bobl, negeswyr maen nhw'n cael ei galw, i ddal Dafydd. Ac wrth iddyn nhw ddod i Naioth, maen nhw'n dod ar draws criw o broffwydi. A beth sy'n digwydd, yn sydyn mae ysbryd Duw yn dod arnyn nhw, a maen nhw'n dechrau proffwydo. Wedyn, mae Saul yn clywed hyn, mae'n anfon, bach yn bizar, na'i anfon rhai eraill. Mae'n anfon criw arall o negeswyr. A mae'r un peth yn digwydd eto. So'r eildro nawr, mae mwy o bobl o filwyr Saul yn dechrau proffwydo. Ac yna mae'n digwydd eto, y trydydd tro. A mae Saul jyst dechrau, beth ar y ddeiar las yn digwydd fan hyn? A felly, mae'n penderfynu, na'i fynd yn hunan te, well i fi fynd, sy'n gwybod beth sy'n digwydd. Ac yna mae Saul ei hunan, wrth iddo fe gyrraedd, yn dechrau proffwydo. Mae'n tynnu ei ddillad ac yn gorwedd yna yn proffwydo. Beth i ni'n neud o hyn? Mae'n hollol bizar, nag yw e? Mae'n hollol bizar. Ond mae'r arglwydd yn amlygu rhywbeth pwysig iawn i ni fan hyn. Rili pwysig. Beth mae'n dangos i ni fan hyn, a nid jyst i ni, mae'n dangos rhywbeth i Saul, mae'n dangos rhywbeth i Dafydd ac i ni, wrth i ni edrych i mewn gyda llaw. Os ych chi'n meddwl bod chi'n gallu sefyll yn erbyn Dafydd, yn erbyn Duw, meddyliwch eto.
Dyna mae'n dangos i Saul. Mae e'n diarfogi Saul, mae'n tynnu arfau Saul i gyd oddi arno fe. A mae'n ei adael e fyna'n helpless ar y llawr, nawr yn cyflawni pwrpasau Duw. Fod e'n elyn. Meddyliwch am hwnna. Mae'r gelyn nawr yn cyflawni pwrpasau Duw trwy broffwydo. Dweud gair Duw wrth bobl eraill. Tystio i beth yw ewyllus a gair Duw. Mae nawr yn helpless ar y llawr. Yn oeth. A nid yn unig hynny wrth gwrs, oedd gyda fe arf oedd e'n meddwl yn Jonathan, tynnu fe i ffwrdd. Oedd gyda fe arf yn Michal, tynnu fe i ffwrdd. Y byddinoedd mae gyd mae'n anfon i di Michal, i Naioth, tair gwaith, tynnu nhw gyd i ffwrdd. Mae'n cael ei adael gyda dim byd ar ôl. Dim byd ar ôl. Ac yn hytrach, nid yn unig mae Dafydd yn saff, ond mae Dafydd wedi cael golwg ar nerth aruthrol Duw. Dychmygwch fod yn Dafydd fyna. Chi'n sylwi beth mae Dafydd wedi wneud trwy'r benod? Dim byd. Dim ond gwrando ar beth mae pobl eraill sydd nawr yn ifydd iddo fe, yn dweud wrtho fe yn yr cwbl mae wedi wneud. Ac eto mae Duw ei hunan, yn y dyffryn fel sy'n ni yn y stori plant, wedi bod gyda fe, wedi nerthu, wedi cario, wedi cadw yn llwyr, a wedi dangos iddo fe edrych. Pwy bynnag sy'n dod yn erbyn ni, allai nid yn unig ei rhwystro nhw, fel mae wedi wneud yn y benod diwetha, ond allai hyd yn oed os i fi'n dymuno, tynnu holl arfau nhw i ffwrdd a defnyddio y gelyn i gyflawni fy mwrpasau i. Dyna pa mor rymus ydw i. Mae'n atgoffa fi o Ezra. Chi'n cofio Ezra penod 1? Brenin Cyrrys? Mae'n dweud fyna fod y brenin Cyrrys, brenin Persia ar y pryd, oedd ddim yn adnabod yr arglwydd, ddim yn perthyn i bobl yr arglwydd o gwbl, yn elyn i bobl yr arglwydd. Wedi cael ei ddefnyddio, mae'n dweud, mwyn cyflawni pwrpasau Duw, mae'n dweud, bod yr ysbryd wedi cynhyrfu Cyrrys. Wedi cynhyrfu fe, mwyn iddo fe wedi'n ddatgan. Bobl Dduw, ewch yn ôl ac ail-adeiladu y demo. Ewch, a chi'n gwybod beth? Gewch chi anifeiliaid, gewch chi air ag arian, gewch chi be bynnag chi moyn. Ewch chi cari on. Gnewch beth mae Duw eisiau chi wneud. Sut? Dyna pa mor rymus yw ein Duw ni. Dyna pa mor abl yw ein Duw ni. Chi'n gweld weithiau, ni'n gallu meddwl fel Cristnogion fod yr arglwydd yn sofran dros Cristnogion. Na, mae'r arglwydd yn sofran dros greadigaeth. Y greadigaeth gyfan. Does na ddim byd y tu hwnt iddo fe, a mae'n amlygu fe i ni fan hyn. Mae hyd yn oed yn gallu defnyddio y gelyn i gyflawni ei bwrpasau. Ac yr esiampl perffaith i ni o hynny yw y groes, lle mae'n defnyddio marwolaeth, lle mae'n defnyddio beth mae Satan yn meddwl yw ei lwyddiant e. Chi'n gwybod beth oedd Satan yn meddwl pan oedd Iesu Grist ar y groes yn hongian? This is it. Fi di cornelu fe. Na beth oedd Satan yn meddwl. Fi o'r diwedd yn mynd i gael gwared ar yr un yma. Fi ar fi'n ennill. Just fel bydde Saul yn meddwl, this is it. Fi'n gwybod lle mae e yn Naioth. Fi di cornelu fe. Ac eto, beth i ni'n clywed yn Colosiau 2, enghraifft. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddigoliaeth arnynt ar y groes. Mae'n gadael Satan yn noeth, yn ddirym heb unrhyw arf ar ôl. Mae'n concro, yn gyfan gwbl. Does dim byd gyda fe ar ôl. A chi rhyfeddo yw ein Duw ni. Os fyddech chi wedi gofyn i fi, sut bydde Duw wedi delio gyda'r sefyllfa yna? Bydden ni byth wedi dychmygu mai fel hyn bydde fe. Bydden ni byth wedi dychmygu bydde'r stori'n gorffen gyda criw o broffwydi a Saul yn proffwydo a Saul yn noeth ar y llawr. Byth. Beth mae'n dweud wrthon ni? Diolch byth bod Duw yn gwybod yn well na fi. Diolch byth bod meddwl Duw, bod bwriadau Duw, pwrpasau Duw yn uwch ac yn glyfrach na ni. Beth mae hwnna'n golygu ar ein cyfer ni te? Y Dafydd's heddi. Ymddiried. Ymddiried yn yr arglwydd. Pwyso ar yr arglwydd.
plygu i sofraniaeth yr arglwydd. Ein bod ni'n fodlon dweud arglwydd, mae beth sy'n digwydd fan hyn, dyw e ddim yn ei sens i fi. Mae'n iawn bod ni'n gallu dweud hynny. Mae yna bethau ni'n bywydau ni i ni methu deall. Mae pethau mae Dyw yn gwneud weithiau, allwn ni ddim gweld sut mae'n ei sens o gwbl. Ac eto, mae'r arglwydd yn gwybod yn union beth mae'n ei wneud. Mae'n haws ymddiried pan ni'n gallu edrych yn ôl, ac yn gallu gweld, fi gallu gweld beth oedd Dyw yn ei fan hyn, a fi gallu gweld beth oedd Dyw yn ei fan 'na. Ond cofiwch hefyd, i ni yn gallu edrych yn ôl ar ein bywydau ni, a dweud, wel, fel mae'r arglwydd i'n ei fan hyn, fan hyn, fan hyn, a fan hyn, mae'n mynd i wneud eto fan hyn. Fel mae'r arglwydd wedi cadw Dafydd, fel mae'r arglwydd wedi cadw pob un sy'n eiddo iddo fe trwy hanes gyfan gwbl, mae'r arglwydd yn mynd i'n cadw ni. Dim ond i ni fod yn ffyddlon, dim ond i ni i fyddhau, dim ond i ni ymddiried, dim ond i ni roi ein hunain yn nwylo'r arglwydd. A felly dyna'r cwestiwn fi'n gorffen gyda. Le i chi? Achos mae rhaid i chi, os i chi wedi deall unrhyw beth o hanes Saul a Dafydd, mae yna ddwy ochr, a dim ond dwy ochr. Un eich chi'n elyn i'r arglwydd, neu chi gyda'r arglwydd. Chi o'i blaid neu mae ei o'ch blaid chi. Le i chi y bore yma? Gwai ni os i ni'n erbyn yr arglwydd, achos i ni'n gweld mor glir i ni ar yr ochr sydd yn colli, sy'n arwain at ddamnedigaeth. Cosb barn Duw. Dim ond bod ni'n pwyso ar yr arglwydd, mi fydd buddigoliaeth. Cofiwch trwy y treialon. Fel oedd Alun yn atgoffa ni'n help mawr i gael darluniau bach plant weithiau. I'n atgoffa ni trwy y dyffryn, dros y mynyddoedd mae'n ni'n cario ni. Dyw e ddim yn golygu bod yr arglwydd yn dod yn ein achub ni, a does dim byd arall yn mynd i ddod ar ein traws ni eto, fel nes i ddweud wrthos diwetha. Mae'n atgoffa ni yn hytrach y bydd yr arglwydd yn ein cynnal ni, ac yn amlygu ei nerth aruthrol wrth iddo fe'n cadw ni trwy'r holl dreialon yma, mwyn ei enw. Amen.